O thani bumung tamo dolok norok saide manbai angke o thani bumung maya to do tholo thokjagwang o thano markheno bumung khai maya je saimanai ro ano comment khai kisa saharo baidi do angke tini ang bono songnai tabuk rokha phekang ni khaini bagui drek angke ang kukar o roknai bono tini kukar o rogui naharese bono ang songnai chaya balok suka o thano jai ke sikimo tongfuru chamani se o thano 12-13 বছর ওখানে থানো চাজাগিয়া চাইয়া বালক সুকা ওকে তিনিকে আং চাষিনাই আবাই আবো খরক বাই সংচিনাইতা ওকে বন আং চাই আং মানে হিংকাংকে ততরা এলার্জি দङ আবন বাগে চারইয়া বাদা বাড়িনা হিনিনে ওকে বাজারাवबो थांगाखा बा मुखैथों आखाय बिले ओंका आं बयजेस नंथु tini wasa paital hangi chai nagera na o thano bubutui totoro rokon motong mani bari no nine test khainani bagi tuisano to painai o tuisano tabuk songnai ang abai abo khoro wai songnai ta Aseri nahar bakia tabo hingga thokbar o 150 baja sesinai puilari ka moso kothang asta phogui nahar jaja do phogui nahai ka to phati uri baine abono lori ka posto tini ke posto rine 150 baja khaisinai miang 150 mui borok songmase isapan thogia sida chere se pongui dong wari jamase hibi maro horbakia angke angbo tini ke je bara tongmani no baja waisa khlai nayo ini kelaiman ta 50 kg bile 150 bo pa damung mani sakni buti kaje sak kholo dia kokor kiti kasari ka tabo kari risinai ta mungkhana tabo sakni buti bo kagui phaikya angke bo kholo biri suanta hor nol ke moni chongra to 150 ma kisa khamai thangma ke hor nol ke romani dai kol jali yaba hokbo bangai thanga bomtu janeng no siro tini boda chere no wari cha sangke hai thokte kisa riwine tabo hingke ke anga thamuki khalai khongsinai tejpata rina harmani ulo rokha jira asta bai tejpata riwine yowina hamani ulo hingke pias rokha pias no kasa ke mufuni na hamani ulo se riwo sutui ri na hamani ulo som romani ulo hasing bisong kholjano rikha abono ulo se ang rinai jira gura tai donya gura abono ulo ke moso khathang phekak jakta bokhe bilati moso se obo yogi hani kabangma khe marikha kora manja khate paitu mani ke mosla mofoni na hamani ulo se ang desinai abo khorok no abo khorok mosla phanangi kolei na hamani ulo bote kisari rinai abo khorok no mosla bai mofona bagita abo khorowe mosora no songoi na harmani monkha tabuk khe o thamuki solanyo khison jinaita hingke bono mosla phanangi kaham ke kolei na harnai abo nolo se butui rinai sayabo balokho thani jatno angkhe tini chana musung sukka hanai bazani paitu buine bono ang songmani thoto thongno sido saimaliya moino nasigile thoto khaino ma tongo butike bisiriya khorong nei chanaiba kisa tekeno ronai thogyarok pono ongna si olokhe
Kari wiri siwanu betle sekan engkang gengke tamui rok saphogiango. Tabung ke mai khuri naharka tamui naharka khuri thaisa ke 150 nahaka postori serjakno tei mai chabai malaisini dolong norok bai hingke mai chabai ne ang tabo kaisa jaga thana bagoi nosto nokhor uka hingke boro thangna nai norokno phonongnai ang je phonong manjak tabo thangsinai bwsabai scooty kasawui nai. Tabuk ke sung sokba ke lata kata bazaro 3 bajani dinba tabuk phano mani phalnai rok thangbaya puta. Basista sara libo sokba ke tabuk hingke sung beltola o thangi tanglaya tabuk ke lama cross khlai te satung tongmani helmet thui mana kang helmet thubi hani tongmani no hingke je jaga phaina hamani jaga sokba ke tabuk bisingo habui nai geranai bomtui no sido samung chalai ani tini o jaga o je wansogui family ta hingke tabuk ke kaisa jaga thangi tanglaya bwsabai oro bo bomtui no sido hingke chong oro bo bisingo habui laikha ongliya aro bo samung tei alga jaga se khlai nei nokholai o tabo hingke chong thang tonglaikha khoroksa basai ni nogo habui thanglai ene hinui yang op ya yang sing na ngom lakto apa deh beng ting kamu lama beng ting kamu lama Uma kiruang ngam tiro kasana ni sopa ke logo logi na sopa ke camera sa hanya nango lacha hamta ya hingke batai ni nok ni phai ne haini hai jeng thaipiu ka jaga na jaga o tini gate ke phone khlai thanglai ne hingye hingke samung to sakhano oro phainani kisa ler khata mana hingka tini baga singa dalo